Ağzı bantlamak uyku apnesine ve horlamaya iyi geliyor mu diye haberimizin başlığı. Uyurken ağzı bantla kapatmak, biliyorsunuz belki denk gelmişsinizdir, sosyal medyada trend haline geldi. Bu trend horlamayı durdurmanın, uyku apnesini tedavi etmenin ve uykuyu iyileştirmenin bir yolu olarak şu anda lanse ediliyor. Ön çalışmalar ağız bantlamanın ağızdan nefes alma alışkanlığı, horlama ve bazı hafif obstrüktif uyku apnesi vakalarının, tıkayıcı uyku apnesi vakalarının tedavisine yardımcı olabileceğini gösteriyor. Ancak uzmanlar bunun ne kadar etkili olduğunu, kimlerin bundan faydalanabileceğini ve kimlerin bundan kaçınması gerektiği konusunda şu anda yeterli bir araştırma olmadığını söylüyor diyelim ve Mehtap'a dönelim. Bu bir gerçek ama değil mi? Neler yapılabilir? Neler yapılabilir? Şimdi benim sürecim şöyle başladı. Önce tabii ben yüz yogası eğitmeni olduğum için ağız açık uyuduğunda, şimdi dil şöyle, ağız açık, yatarak göstereyim mi? Yatarak çok daha iyi olur Mehtap. İstersen şimdi, kafanı bu tarafa, sağ tarafa doğru koyarsın. Ağız açık uyuyoruz. Şimdi ağzım açık uyuduğunda şöyle dilim aşağıda. Dilim aşağıya baskı yaptığında, bak yattım, uyuyorum. Ağız açık. Ağız açık. Dil ağzın içinde serbest dolaşıyor. Rahat. Şimdi ben uyandığımda gıdımın ağzıma baskı yaptığını anlamıyorum. Çünkü yüz yogası eğitmeniyim. Buradaki kaslarım güçlü. Aslında bu net belirtilerden biri. Gıdısı olan hanımlar ve beyler için. Bu net belirtilerden biri. Ben şöyle anladım kendi sürecimi. Uyanıyorum. Şimdi uyanıyorum, yastığımda bir su izi, ağzımın suyu akmış. Tamam. Evet, ağzın açık ya olduğunu da gösteriyor. yan yatmadığım zaman, sırt üstü yattığım zamanlarda da şurada böyle bir su iziyle uyanıyorum. Ama hep bir su izi. Tamam. Sonra su izini görünce takibe aldım kendimi. Ve dedim ki hani ben o zaman ağzım açık uyuyorum. Evet. Sonra eşimden şöyle bir şey geldi. Sen sanırım dedi bazen dedi yorgun olduğun zamanlar dedi horluyorsun ama böyle küçük bir hırıltı şeklinde. Sonra ben bunu araştırmaya başladım kendi sürecimde. Şimdi ağzım akıyor, hırıltı var, diz sıkıyorum ama diz sıkmamı masa arkası masajlarımla açıyorum. Sonra dedim ki ben yanaklarımı ısırıyorum. Ben zannediyorum ki dişimi sıkarken yanağımı ısırıyorum. Ama sonra araştırınca... Ağzın açık olduğu için. Ağzım açık uyuduğum için dilde serbest, yan yattığımda yanağımı da ısırıyorum ben. Yanak buraya dille birlikte ben de sıkışıyor. çok yakalıyorum kendim bu arada. Ve yanağımı ısırıyorum. Şimdi bir haftadır ben ağız bantlama yapıyorum. Ağız bantlamada da şunu gördüm hocam. Şurada gösterebilirim. Sakıncası yoksa Hayır, yok, göstereyim. tabii ki gösterin. Hepimiz aynı yeri ısırıyoruz. Şurada ağzın içinde hocam görüyor musunuz? Evet, ısırmışım. Isırık. Şimdi o daha büyüktü. Şimdi iyileşti. Bir haftadır bant kullanıyorum. Ve bant kullandığım için orası sönmeye başladı. Nasıl yapıyorsun bantı? Hocam bantlarımızla... Bantlar hemen getireyim ben. Efendim kızımızla oğlumuzun Allah'ın emriyle. Hocam buyurun. Evet. Buyurun. Şimdi en çok kullandığım bantlardan kolay ve pratik. Herkesin de çok kolay ve ucuza ulaşabileceği. O zaman önce onu göstereyim. Hocam Leopar. Buyurun. Alayım. Şuradan Çünkü bir yaptın? akşam eşin, şimdi ben tek yatıyorum da eşinle yani en azından hani ne bileyim. Evet. Onu da Değil mi? şöyle bir bantı Sevil Hanım, kestim. siz Beğendiniz mi? Güzel mi? Vallahi beğendim. Evet. Şimdi bir bantı aldım. Hemen şöyle katladım kare. Şuradan kestim. Bir üçgen kestim. Bir üçgen yaptım kendime. Evet. Bir üçgen yaptım. Kenarlarını da yuvarladım. Kenarları da yuvarlayınca. Hocam ne yapıyorsun? Çok beğendiniz değil mi? Çıkarttım. Şimdi hocam Çağlan şuradan küçücük bir çentik atın. Minik. Attık çentiği. Evet. Şuradan da attık. Geldim. Burada önemli olan hocam siz de bu konuda uyarırsanız ağzı kapatarak bantlıyorlar. Şimdi bak geldim. Ağzım açık. Böyle ıslık çağlar gibi yapıyoruz değil mi? Dudağımız. Evet hocam. Bak şöyle. Evet. Tamam. Küçücük. Söyleyeceğim şu anda. Nasıl yapacağım Islıkçalar ben gibi. bunu şu an? Islıkçalar gibi. Ya çok gülüyorum. Çok tatlı çalamam. olacaksınız. Hocam. Yakıştı ama ya. Tamam. Evet. Yakışmamış mı? Önce güzel Çağla olacak. Evet Çağla işi geldi. Ah muhteşem oldu. Evet. Bayağı güzel oldu. Şimdi Bunlar dışarıda da gezebilir mi? evet hocam burada önemli olan ben şunu gördüm. Burun nefesi tabii ki siz bunu daha iyi anlatacaksınız. Şimdi burun nefesi alabilen sağlıklı bir insanım. O yüzden kullanıyorum.
burada önemli olan sosyal medyada yapılan yanlış şu. Ağzın tamamını Şu an komple kapatıp sosyal uyuyorlar. medyadayız biliyorsun bu şekilde. Onu bil de yani. Evet. Şimdi ağzın tamamını kapatıyorlar hocam. Şu ağzın tamamını kapatarak uyumak, şöyle uyumak son derece tehlikeli hocam. Şöyle şu bantı alıyorlar ve Evet, burnunun da kapandığını düşün. evet hocam uyku tehlikeli. halinde her şey olabilir. Yani Şu an sanki ben de konuşamıyorum gibi hissettim de. şimdi hocam burada Çıkarayım mı, önemli anlatayım? olan evet bu bantı taktığım andan itibaren iki dudağım bir arada uyuyorum. Yani amaç burada önemli olan şey şu. Nazik Ya ve güldük sakince. de Leopara gülüyorum ben. Yoksa gerçekten Evet, çok doğru. çok başarılı bir Bunu nasıl yöntem. bir leoparsızı bir gülmeden Şuna da bir anlatsaydık. bakalım. Bu ne? Hocam Şunlardan- şu da hocam- evet lütfen. Buna bir Ha, de bir bak, bakalım. tamam. Çağla Bu ne? Hanım siz de alın hocam siz de. Tamam siz de onu alabilirsiniz. Bir tanesini Bunlar da mi? çok kolayca ulaşılabilecek bir tanesini evet. Tamam. Burada amaç sadece şu. Dudaklarımızın ikisini bir arada tutmak. Yani ağzın tamamını kapatmak değil. Çünkü her an burun nefesimiz kapanabilir. Doğru. Dudaklarımı kapadım. Bak burun ucundan şöyle taktım. Bununla böyle. Hocam onun da şurasında çıkıntı var. Şurası burun ucuna gelecek. Tak bakalım. Şöyle burun ucuna gelecek. Evet. Şimdi aşağı doğru indirin. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Bu. Şöyle uyuyacağız. Peki bunu mesela yatakta çok konuşan insanlara da eşine falan takabilir misin? Hocam ya. Hocam takabiliriz. Neden olmasın? Yani. Takabiliriz. Ay, Şimdi bunu taktığımızda hocam sağlıklı bir uyku uyuyorum ben. Bu çok mantıklı bir şey. Evet. Ama bu da böyle hiç şey yapmıyor yani. bu kimlere Sakin uygulanabilir? duruyor burada böyle rahatsız edici bir şey Değil, yapmıyor. değil. Pıt diye koyup hemen. Ama ben şu şeyi daha çok beğendim. Bu çok güzel. Hem hiç para harcamamış oluyorsunuz. Hem evde kendiniz yapmış oluyorsunuz. Hem de çok mantıklı bir şey. Neden mantıklı? Şundan dolayı. Uyku apne esnasında dil arkaya doğru kaçıyor ve nefes borusunu tıkıyor. Çağla demin söyledi ya obstrüktif dedi. Tıkayıcı dedi. Siz bunu taktığınız zaman aslında yukarıya doğru, içeriden yukarıya doğru basınç uyguluyorsunuz. Evet. Bu basınç buradan çıkamadığı için hava Çıkamadığı geriye dönüyor. Geriye dönüp arkaya doğru dil köküne basınç oluşturuyor ve dil kökünü açıyor. Evet. Biz bunu zaten makine olaraktan biz bunu kullanıyoruz. Ama bu makineler son derece pahalı bir makineler. Ama bu çok güzel bir çözüm olmuş. Evet. Yani süper bir yani senin mi aklına geldi başka yerden bilmiyorum ama acayip güzel bir sistem. Ama hafif uyku apnelerde, ağır ve ortalarda olmaz. Hafif uyku apnelerde bizim bunun makinesi var. Ama pahalı bir makine. Aynı mekanizmayla burnu ve ağzı kapattırıyorsun. Hiçbir elektriğe falan da bağlı değil. Kişi havayı dışarı çıkaramadığı için geriye dönüyor ve dil kökünü açıyor. Sen de aynı mekanizmayı Gibi kullanmışsın. aslında. Süper Çünkü, olmuş. hocam burada şöyle bir şey var. Çağla mesela şu an dik bir pozisyondayız. Bunu çok anlamadık. Bantı taktığım zaman yatış pozisyonuna geçtiğimde İstiyorsan geç biz kalkalım. Hocam bir kalkalım. Bir dilim, tam olarak göster. dilim otomatikmen Ne olmuş çıkaracağım bak. Çıkararak göstereyim. Şimdi dilim böyle bantı taktığım zaman bantı taktığım anda dil otomatikmen ağzım kapalı olduğu için Dilin orada arada kalıyor. Yani Şöyle, yana sağa sola düşmüyor. yukarıya geçiyor. Aşağıda kalmıyor, yana düşmüyor. Yani üst damağıma yapışıyor dilim Yapışıyor, otomatik. doğru. Çok güzel. Dudağımı kapattığım için. Dudağımı kapattığım anda damağa hemen dilim yapışıyor hocam. Zaten uyku apnede dil kökü geriye kaçıyor. Evet. Çok mantıklı. Şimdi benim o küçük hırıltılı horultularım gitti. Ağzımın suyu akmıyor hocam. Yara iyileşti. Muhteşem derecede yaram söndü. Yara iyileşti. Sabah kalktığında daha dinlenmiş kalkıyor Daha musun? dinlenmiş kalkıyorum hocam. En Harika. önemlisi bu. Evet Çağlan pamuk gibi uyanıyorum. Çok önemli. Böyle pamuk uyanıyorum. Peki diş sıkma konusunda ne tavsiye Evet. ediyorsun genelde? Hocam diş sıkmada da. Hocam- Masajı hocamız nasıl? da Evet şey bence yapsın. de. Hocam evet. Bir diş sıkmada. Bir de bizim onun egzersizi de var, rahatlatma egzersizi. beraber yapalım. Evet beraber onu yapalım hocam. Nasıl yapıyoruz? Buyurun. Çünkü bizim çok hastamız var böyle diş Evet. sıkar. Hı Onu hı. yine botoks yapıyorlar genelde. Ben botoksu Evet. tavsiye etmiyorum. Ben bir kere yaptım. Çok Evet. çabuk etkisi geçiyor. Boşuna para Hayır bir de verdim. niye vücuduna zehir verirsin? Çünkü kasa niye gönderelim? Çok çabuk. Hocam şimdi yaşa bağlı olarak da değişir ama biz masatera botoks yaptığımızda oraya zigomatikler yanak kaslarımız bağlı olduğu için kası çalıştırmıyoruz. Biraz sarkmalar olabiliyor. Ama tabii dişi burası. böyle yerinden sökecekmiş gibi bir sağlık problemi ise onu Varsa. diş hekimlerimiz çok daha iyi bilirler Tabii, tabii illa ki. ki. Biz şimdi böyle hafif bir diş sıkma problemi olan kişiler için hocam aldım ellerimi hemen masater kasını çiğneme kasımın üzerine yerleştirdim. Bunu nasıl bulacağız? Sıktım dişlerimi. Dişleri sıktığımda şurada sert
elime gelecek. Bak evet burada sizin de bayağı sıkı şurası yumuşatmak lazım. Evet. Geldim şöyle yumuşak yumuşak dairesel masajlarla ağzımı da hafif aralıyorum. Kası rahatlatacağım. Yumuşak dairesel masajlarla kasımı rahatlatıyorum. Böyle 3 dakika. 3 dakika. Küçük minik burundan derin nefesler alıp vererek kasımı rahatlatacağım. Rahatlat kası, rahatlat, rahatlat, rahatlat. Şimdi çiğneme kasına geldim. Elleri C yaptım. Yerleştirdim şöyle şurada. Hemen çenemin altına şurada güzellik köşesine parmağı yerleştirdim. Evet hocam. C yaptım, geldim. Ve hafif araladım. Yavaş yavaş aşağı doğru. Minik minik basıyı hissederek indiriyorum parmakları. Minik minik basıyı hissederek indiriyorum parmakları. Minik minik basıyı hissederek indiriyorum parmakları. Ve benim masseter kasım, çiğneme kaslarım kafatasımın yan yüzeyine, temporale bağlı. O yüzden diş sıkanlar baş ağrısıyla ve boyun ağrısıyla uyanıyorlar. Doğru. Geldim, ellerimi hemen yerleştirdim kafatasının yan yüzeyine. Yerleştirdik hocam. Ve yuvarlak, dairesel masajlar yapıyorum. Yuvarlak, dairesel. Çünkü diş sıkan insanlar uyandığında der ki başımda bir ağrı var. Neden? Çünkü diş, evet, çiğneme kaslarımız. Çok kötü oldu. Şifa olsun. Evet, çünkü o zaman orada kas sıkışmış. Orayı şöyle masajla rahatlatmak lazım. Tamam yani Şahaneyiz. Yani hiç ağrım falan yoktu ama dokunduğum anda acayip bir şey oldu şu anda. Şimdi diş sıkanlar sonra ne diyor? Başım ağrıdı. Sonra ne diyorlar? Boynumda bir gerginlik var, ağrı var. O zaman ne yapıyorum? Hemen tuttum trapezleri. Şöyle tuttum. Sol elim sağ trapezimde. Şöyle güzel mıncıklıyorum bak. Şöyle mıncıklayacağım. Şöyle tut. Trapez böyle eline gelsin. Tuttum mıncıklıyorum. Tuttum güzelce. Derin nefesler alarak, bedeni de rahatlatarak, şöyle omuzları da geriye göndererek küçük küçük trapezleri rahatlatıyorum. Rahatlatın hocam trapezleri. Bunu yanaklara 3 dakika, kafatasının yan yüzeyine 3 dakika. Geldim diğer tarafa. Şöyle kavrayarak Çağlam, şöyle tut. Şöyle kavra. Şöyle kavra. Bak, tuttum. Şöyle tuttum, kavradım. Tuttum, kavradım. Minik minik şöyle masajlar parmaklarla. Minik minik daireler çiziyorum buraya. Minik minik daireler. Oh şifa olsun. Minik minik daireler çiziyorum. Evet. Omuzda, boyun kısmında. Omuzları da rahatlattık. Şöyle bir dik durduk. Postürü düzelttik. Geriye doğru yuvarlaya. Oh sonra da zıpladık, güne başladık. Mis. Ellerine ağzına sağlık. Ellerine sağlık. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.